Сибіҷекнең Сибдейек. Моол ханының оолғы чазағ чир-суына чадып ла читкен. Аны кӧр салып, Моол ханы хазырланыбысхан. «Хайдадыр чааҷыларым?» — сурған ол оолғынаң. «Пабаң, — тіпче оолғы, — Ӱҷең матырның ооллары прай атхылап салғаннар, позым даа сала ла тіріг халдым». Моол ханы чобалысхан. Ам Ӱҷең матырның оолларының атыстарын сынахтирға чарат салды. Моол ханы прай чааҷыларын чыып алған, ікі хуруғ тіл кізі таллап алып, азых-тӱлік, арағы тимнеп, Сибіҷекнең Сибдейексер ыза пирген. «Піс Моол ханынаң килдібіс. Ол сірернең чарызарға итче. Хан сірернің атызыңар пілерге итче. Сынап сірер аның чааҷыларын атыснаң ассаңар, Моол ханы сірернің пабаңарның нимезін прай нандыра пирер тирзер», — тіп, чарғыҷы хан пирче Моол ханы нымысчыларына. Паяғыларың Сибіҷекнең Сибдейекті чоо сыйлап, Моол ханының чахиин читір пирділер. «Піс пілчебіс, — тіпчелер харындастар. — Моол ханы сӱменең пісті холға киріп аларға хынча, соонаң ӧдір саларға итче. Че піс хортых нимеспіс, ханнаң хорыхпинчабыс, парарбыс аның мӧрейіне». Моол чазыларында мал тығылысча, иблерде ис-пай тыхталча, тӧрт саринаң Моол ханының пиглері чыылысча мирген атыс мӧрейіне. Моол ханының 60 аттығҷызы: «Пістің ікі оол ээн чаза сыхтылар. Ханаттығ хусты, харсахтығ аңны ӱс кӱнде кем кӧп аттыр, моол кізілері бе, алай Сибіҷекнең Сибдейек пе, кӧп атханы азар». Мӧрейнің сахлады турғысхан чахии тиң нимес, че хайди идерзе, ханның холы хатығ, кізі чирі кӱстіг. Моол ханының 60 чааҷызы аң-хустың урунғанына атыпчалар. Ікіс оол, хайди даа полза, тузалығ аң-хусты тибіретпеске тіп чӧптес полғаннар. Ачын хустың тумзығын ӱзе атарға, чабал аңның тістіг пазын ӱзе атарға чоохтазып алғаннар. Ӱс кӱн пазында Моол ханының ибізінің хыринда сан санап, пӧгін-пӧк сыхханнар. 60 чааҷы арығ аң-хусты ӱп салдылар. Мында пуланнар, сыыннар, сасхучылар, ах кииктер, хуулар, тодахтар, сӱленнер, хысхылыхтар. Пістің ооллар ікі теер хап артып килгеннер. «Пістің чон аң-хустың чахсызын тикке ӱредер чоғыл. Хости одырған хууға теерердең, хан тигірдегі киик чіннің тумзығын ӱзе атарнаң хайзы миргендір, хан кізі?» — тіпчелер Сибіҷекнең Сибдейек. Иди тіп, хаптарын тӧгібіскеннерінде, тигілгеннер, сасханнар, ӱгӱлер тумсухтары саны чох чайылча. Хуналар, пӱӱрлер, абалар, чохыр аңнар пастары тістерін ырсайтысчалар. Санапсханда, ікі оол 60 моолдаң илееде артых атып салтырлар. Чобалып одыр Моол ханы. Ікі оол ас парды. Хыйғаларын даа кӧзіт пирділер, прай аң-хусты атпин, ачыннарны хыртырлар. Кӧп ачын аң-хус хыр салғаннар олар. Ол арада хыҷырастығ табыс истіл парған. «Аттығҷылар ползаңар, мині атып халыңар!» — тіп, пора хусхун тапсапча, позы тобынахча ла пӧзікті сил парча. Ӧрін тее парған Моол ханы чааҷыларына хысхырча: «Кӧзідіңер дее атызыңарны!» 60 чааҷы ипти кӧстеп киліп, пір тиңе поздыбыстылар ухтарын. Чалғыс таа чӱк тӱспеді хусхуннаң. Сибіҷек ікі чарнына тӱскен, чааҷаан тартып, соғынан поздыбысхан. Тірліктене тӱскен хусхун. Моол ханы харах албин аңдыпча хусхунға. Сырайына ниме дее чоо тееп парған. Чочаанынаң турғанған Моол ханы. Кӧрзелер, хусхун тумзуғы тӱс килтір. Моол ханы сағынча: «Мындағ аттығҷыларнаң аннағ чуртирға кирек». Ӧҷең матырның малын чонын нандыра пиріп, ікі оолғын ибге позыдыбысхан. Сибіҷекнең Сибдейек ам даа чон аразында чуртапчалар тіп чоохтасчадырлар апсахтар.